Ntawm no kuv yuav tuaj piav ib zaj dab neeg nyob rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau tuaj nyob rau saum huab saum cua no tau mloog. Zaj dab neeg no nws muaj tshwm sim nyob ntau ntau tiam neej los lawm. Muaj ntau leej ntau tus tau piav zaj dab neeg no sib txawv, tab sis kuv tsis paub hais tias zaj dab neeg no peb nyias muaj nyias ib co coj los piav, kuv tsis paub hais tias xyov tes nws yuav sib thooj los tsis thooj, tab sis nej tsum npaj siab saib hais tias zaj dab neeg no nws tshwm sim zoo li cas los na. Zaj dab neeg no nws muaj lub npe hais tias Puj Tsu thiab Nkauj Iab nkawd. Puag thaum ub ces peb ua neej nyob, ces luag tej laus phwj mus ua tsev twj cuab, mus ua xa nas nyob, ces nyob deb deb zej deb zog, mus tu tsiaj yug tsiaj yug txhuv ces Nkauj Iab thiab Nkauj Iab niam lawv tseem mus yug tsiaj yug txhuv nyob rau deb deb zog ntawd lauj. Ces Pum Tsu tuaj mus ua si, ces Pum Tsu tuaj mus pom Nkauj Iab ces Pum Tsu hais tias, Ua cas Nkauj Iab yuav zoo nkauj tag npaum, tsis pom qab yuav ua li cas li lauj. Ces Pum Tsu thiaj li los mus tham Nkauj Iab, ces Pum Tsu thiaj los nug Nkauj Iab, los mus nrog Nkauj Iab ua nkaum ua nraug los mus tau ntev niam ntau xyoo, ces tau muaj plaub tsib lub xyoo ces Nkauj Iab niam Nkauj Iab txiv tsis pub Nkauj Iab yuav Pum Tsu lauj. Ces Pum Tsu nyob ntuj kev deb nyuag ntev ces Pum Tsu tsis paub. Nkauj Iab chim chim ces Nkauj Iab tseem noj tshuaj tuag lauj. Ces Nkauj Iab noj tshuaj tuag ces Nkauj Iab thiaj hais tias, Ob, Pum Tsu yog Pum Tsu, koj niam dag dag kuv hais tias koj yuav tuaj yuav kuv, koj tsis yuav kuv. Zaum no ces kuv tuag ces kuv yuav nyob qhov no tos koj lauj. Kuv yuav tsis qi muag txog hnub kuv tuaj pom, koj tuaj pom kuv nyob qhov no. Yog hais tias koj tsis tuaj ces kuv yeej tsis qi muag li lauj. Ces lawv nyob ntev niaj ntau hnub tsis tau muaj pes tsawg hnub pes tsawg hmo ces Nkauj Iab chim chim ces Nkauj Iab thiaj mus noj tshuaj tuag ces Nkauj Iab niam Nkauj txiv thiaj nrhiav pom Nkauj Iab lauj. Ces Nkauj Iab thiaj li los coj Nkauj Iab los ntawm tsev ces Nkauj Iab tsis qi muag lauj. Lawv muab Nkauj Iab lub qhov muag plis li cas Nkauj Iab tsis qi ces ua twb lub qhov muag xam nplas os, qaim ntsia tod ntsia seb puas pom Pum Tsu tuaj lauj. Ces Nkauj Iab nyob npaum li cas los tsis pom Pum Tsu tuaj ces Nkauj Iab thiaj, Ob, tsis tau li lauj. Ces Nkauj Iab thiaj nyob ces thaum ntawd ces tej laus mus nyob twj cuab xwb ces ib yig ob yig xwb lauj. Ces thaum ntawd ces Nkauj Iab tuag lawm lauj. Ces lawv tej laus muab Nkauj Iab tso pem hauv plag os. Ces ib chim ces Nkauj Iab mam sawv los ces Nkauj Iab sawv los xuas xuas ces pom Nkauj Iab niam pom Nkauj Iab cov cev tes mus lauj tus qaib pem hauv ncoo los noj lauj. Cev tes mus lauj siab qaib coj los noj, lauj siab qaib coj los noj ces Nkauj Iab niam pom ces Nkauj Iab niam ntshai ntshai cuag tsi ces Nkauj Iab niam thiaj hais rau Nkauj Iab txiv tias, Koj txiv, wb tus ntxhais no ces tsis tuag ncaj tuag ncees ko, yuav tuag mus ua tsov mlos tsov mliv tsov mlos ces koj sim ntsia pem seb no. Ces niag txiv tias, Ua cas na koj niam? Niag niam los tham tham qe ntxiv tias, Ob, kuv zaum ntej taws ces kuv xav hais tias tsis muab tsis kuv ntsia mus pem no ua cas Nkauj Iab cev tes mus lauj tus qaib pem hauv ncoo coj los noj, lauj siab qaib coj los noj. Ob, tsis pom qab yuav ua li cas lauj. Ces Nkauj Iab thiaj hais rau Nkauj Iab niam, Nkauj Iab niam thiaj hais rau Nkauj Iab txiv tias, Tsam no wb yuav ua li cas? Ces Nkauj Iab tias, Ub, tsis tau li na, kaj ntug tag kis ces tsis pom qab yuav ua li cas ces koj niam nws hmo no ces wb cia li tho qhov tsev wb cia li mus na. Ces Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv cia li khiav dub nti los lawm lauj, khiav los lawm ces Puj Tsu tsis paub os. Ua cas ob hnub tom qab ces Puj Tsu tseem tuaj lauj. Puj Tsu tuaj mus ntsib Nkauj Iab ces Puj Tsu tuaj mus txog ua cas Nkauj Iab zaum tib pob npau npau nyob ntawm qhov cub xwb ces Puj Tsu tias, Nkauj Iab, ua cas koj yuav npau ua luaj na los? Ces Nkauj Iab hais tias, Puj Tsu, ua cas koj yuav mus ntev ua luaj, koj tsis paub hais tias kuv nco koj tag npaum li no na los? Ces Puj Tsu hais tias, Kuv paub los mas, tab sis vim yog tias mus ua liaj ua teb es ntau ntau es kuv tsis khoom tuaj ntsib koj xwb. Nkauj Iab, ces Puj Tsu hais tias, Nkauj Iab, kuv xav tias kuv yuav tuaj yuav koj no tab sis mas tseem tsis tau muaj sij hawm, lub caij lub nyoog tsis muaj sij hawm kuv thiaj tsis tau tuaj yuav koj. Nkauj Iab tias, Koj puas yuav yuav kuv tiag mas? Puj Tsu tias, Tiag, kuv yeej tsis dag koj. No ces Puj Tsu thiaj nug tias, Nkauj Iab, hmo no koj niam thiab koj txiv mus dab tsi lawm? Nkauj Iab thiaj tias, Ob, twb yog kuv niam thiab kuv txiv peb li liaj teb fab fab es lawv mus pw liaj pw teb ua ntej lawv kom kuv zov tsev xwb no ces Puj Tsu thiaj tias, Los? Ces Puj Tsu tseem zoo siab hlo tias, Yog, zaum no mas niam txiv mus pw teb tag lawm mas yus mas kawg qoos xwb xwb hmo no. Ces Puj Tsu nyob nyob ib chim os, tsaus ntuj zuag ua cas Nkauj Iab tsis rauv taws li. Ces Nkauj Iab tseem mus puas tau chaw os. Nkauj Iab hais rau Puj Tsu tias, Puj Tsu, hmo no es kuv niam thiab kuv txiv tsis nyob lawm, koj los es wb pw os. Puj Tsu txawm xav, Ob, hmo no nws niam thiab nws txiv tsis nyob lawm ces pw los pw. Ces Puj Tsu thiaj li mus nrog Nkauj Iab nyob nyob. Ces Puj Tsu thiaj li, Nkauj Iab nkawd thiaj sib tham sib tham ces nkawd thiaj tsaug zog. Puj Tsu nyuam qhuav tsaug zog hlias xwb os, ua cas pom ruaj hlo tib lub qhov ncauj los npuav nkaus Puj Tsu sab caj dab. Tsim, tam sim no Puj Tsu tias, Ua, ua cas koj lam ua li no rau kuv? Nkauj Iab tias, Ab, luag pov luag tawb es ua luag kov xwb los mas no ces Puj Tsu tsis tshua tau luag os. Ces Puj Tsu thiaj tias, Ab, Puj Tsu rov qab pw tsaug zog hlias, ntxim Nkauj Iab tsaug zog ces Puj Tsu tseem cev tes mus kov Nkauj Iab. Ces Nkauj Iab tseem tias, Puj Tsu, nyob tim mas txhob li no, txaj txaj muag li os no ces Puj Tsu tseem nyob twj ywm lawm. Puj Tsu nyob twj ywm, ua cas Puj Tsu tsaug zog hlias ces ruaj hlo tib lub qhov ncauj loj loj yuav luag npuav Puj Tsu caj dab, Puj Tsu tsim dheev los. Ua cas Puj Tsu tias, Nkauj Iab, koj ua no dab tsi na? Nkauj Iab tias, Ob, luag hmov luag kov luag tawb xwb los mas no ces Puj Tsu ntshai zuj zus lawm lauj. Ces Puj Tsu mam nyob nyob cas hnov nkag nkag ces Puj Tsu mam xuas, Ob, tib co kas lauj. Puj Tsu mam xav tau tias, Ob, zaum no mas tsis qoo li no, yeej yog nws tus hluas nkauj tuag mus ua dab lawm xwb xwb li, nws niam nws txiv khiav tag lawm xwb na. Ces Puj Tsu tias, Ob, yus ua cas zaum yus thiaj dim? Ces Puj Tsu xav xav, Ab, tsis pom qab cas ces thaum ntawd yeej muaj cov zeb ntais ne, Puj Tsu thiaj muab txhuam nreem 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 tsom ntub tib tug pw ntawm ib sab tsam ntog hauv kas mas npau xi xwb lauj. Ces tsis pom qab ua cas li lauj. Ces Npuj Tsuj tshee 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 ces Npuj Tsuj tias, Ob, Nkauj Iab, kuv dim dim zis ne. Kuv thov mus tso zis thiab tso. Ces Npuj Tsuj hais li ntawd ces Nkauj Iab tias, Koj dag xwb, koj yuav khiav. Npuj Tsuj tias, Ab, Nkauj Iab, kuv yeej tsis khiav koj li. Nkauj Iab tias, Tsis tau li, kuv yeej paub tias koj yuav khiav xwb. Npuj Tsuj tias, Tsis, kuv dim zis heev no, ces ntawd kuv tso zis tsiaj tam sim no no. Ces Nkauj Iab tias, Koj paub koj, Npuj Tsuj tias, Tiag, kuv dim zis. Nkauj Iab tias, Tso no xwb yog dim zis. Npuj Tsuj tias, Ub, tsis tau, txaj muag. Npuj Tsuj xav, Ob, Nkauj Iab, dim zis dhau lawm ces yog tias koj tsis kam no ces muab kuv tw siv txuas koj tw siv, kuv mus tso zis nraum zoov no. Ces Npuj Tsuj thiaj li ya tog mus nthos nkaus ib thaum ub mas lawv cov laus mas tsis txuas ib lub tog raj xyoob es kwv dej os. Ces lawv thiaj muab tog raj xyoob ntawd ntim rau raj dej ces Npuj Tsuj thiaj muab coj los nqa kiag lub tog raj tuaj nraum zoov ces Npuj Tsuj muab tsa hlo nrog nplhub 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 no ces Npuj Tsuj muab Npuj Tsuj txoj hlab sib khib nkaus lub tog raj ntawd ces Npuj Tsuj dhia ntuj dhia teb maub los lawm lauj. Ces Npuj Tsuj dhia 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 ua cas dhia ntxim, Npuj Tsuj, koj tso zis puas tau tas na? Npuj Tsuj, tsis hnov teb. Npuj Tsuj, koj tso zis puas tau tas na? Tsis hnov teb no lauj. Ces muab tawv ci tawm plaws tuaj mus saib ntuj cas tib lub tog raj xwb ho Npuj Tsuj khiav Npuj Tsuj lawm. Ces thaum ntawd ces txia kiag ua tib tug tsov lawm, twb yuav yiag qhov ho niag nrhawv ntshis ces dhia lawm, taug Npuj Tsuj qav tuaj lawm ces Npuj Tsuj mus ces dhia Npuj Tsuj txog cuaj lub roob ces hu tias, Npuj Tsuj, ob, pog tim ub. Ces Npuj Tsuj, Npuj Tsuj, xya lub roob, xya lub hav, Npuj Tsuj, plaub lub roob plaub hav, Npuj Tsuj, peb lub roob peb hav xwb. Ub, yog xyoo no mas xyov yuav ua cas, Npuj Tsuj ces ib lub roob ib hav xwb lauj. Ces Npuj Tsuj, ob, zaum no ces yuav kawg tuag li. Dhia txog ntawd ces muaj lub hauv paus ntoo khoob loj ces Npuj Tsuj txawm sis Npuj Tsuj thiaj nce kiag ua saud ces khoob kiag ces laum tsuag tsuag mus rau saud ces muaj ob niam txiv nees dab duab tseem tso tso zog saud thiab ces ua cas Npuj Tsuj ntsia hli qaim zoo cas ua cas pom twg mas tus duab ntxoov ntxoo mas twb yoj yiag yiag dua plaws ntawd. Ua tau diam os, twg ni no ces niag ntxhiab zoo ntshis dhau plaws tod ua cas tsis pom. Ces rov qab pom niag ntxhiab ntxawg tod txog nkag lub qhov ntawd ntsia saud, Npuj Tsuj, koj nyob saum ko xwb los nqes los lauj. Npuj Tsuj ua cas tsis tau tes, Npuj Tsuj thawb kiag ob niam txiv nees dab duab saud ces poob nthav los ces ob niam txiv nees dab duab nrog sib tos sib tos sib tos sib tos ces tom tom pab nram kwj ha lauj. Ces ob niam txiv nees dab duab muab niag tom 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 ces nkaum thiaj los ces, o, khiav ces Nkauj Iab thiaj los ces tus yuav tuag tsis tuag yuav ciam tsis ciam ces thiaj los nyob ntawm qhov rooj ntawd lauj. Ces hwj ces haj tes tib yam tias, Puj Tsuj, Puj Tsuj no ces Puj Tsuj ntshai ntshai os, Ces nyob ces yuav tuag lauj. Tuag ces puj tsu nyob nyob ces hnub tuaj, pom kev ces hnub tuaj ces hnub ci ci, ib hnub puj tsu saib tsis ua cas, hnub qaij nroos thiab ces puj tsu thiaj li tsis pom qab sab tod los ntoo loj, nqes tsis tau, nqes qhov no hauv los niag laug tuag thaiv kiag qhov rooj ntawd thiab yuav ua cas no ces txiv siab es nqes los ces puj tsu thiaj nqes nqes los txog hauv ces puj tsu, zaum no ces khaub ib kis ntawd ces kuv lawj kom dhau lauj. Ces puj tsu thiaj xav ces puj tsu lawj los mus na ua cas puj tsu cia ris cia li khuam nkaus ib lub ntawd ces puj tsu vau hlo nias nkaus, Nkauj Iab ces qhov coj npuav nkaus ib tug nplaig thiab lauj. Ces puj tsu mas ntshai li ntshai ces puj tsu mam dhia los txog vaj txog tsev ces puj tsu quaj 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 rau puj tsu niam puj tsu txiv ces puj tsu txiv tias, Ob, me tub, ua cas koj mus ua li ko, ua tej tug nws ntsej muag poob plig tas li ko los? Puj tsu tias, Niam thiab txiv, twb yog tias kuv mus tham kuv tus hluas nkauj, kuv tus hluas nkauj tuag lawm mus ua dab los caum kuv mas. Ntshai tiag ces puj tsu niam puj tsu txiv tias, Ob, yog tsis tau ces lawv thiaj ua ib thaj neeb thiab lawv thiaj muab puj tsu npe daws dua tshiab ces hu puj tsu plig khi hlua ces puj tsu thiaj ua neej nyob los los nkoos muaj tub muaj nyab los txog tam sim no ces twb tsis muaj mob muaj nkeeg lawm. Ces zaj dab neeg no kuv tsuas tham los xaus txij li no xwb. Vam hais tias nej cov tuaj nyob rau saum huab saum cua no tsis lom zem rau nej, tsis ntau los nyaj yuav tsawg thiab. Ua tsaug ntau rau nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj mloog kuv zaj dab neeg los sis ntawm no na. Ua tsaug ntau.